Zoo siab na cov me phooj ywg, hnub no yog hnub zwj thaj 22 ntawm lub 12 hlis ntuj xyoo 2024, kuv yog Txhiaj Pov Xeem Vaj hais tawm hauv lub teb chaws Amelikas no. Hnub no no ces kuv los mus tham, kuv yuav muab lub teb chaws Nplog ntawd cov nom Hmoob nom Nplog coj los zuaj ib teg tham xwb, txhob xav li cas na. Ok, yog li no kuv rov qab los mus tham taug mus nim no qab thiab taug lw me ntsis nyob rau xyoo 1973 ntawd thaum tog Nplog liab thiab tog Nplog dawb ntawd sib tham nyob rau Vias Cas xyoo 73 ntawd twb hais tias laub luab mlaub, ob tog Nplog yuav tsum los koom ua ke. Ces tog Nplog liab teb li cas, a a e e o o a a, ces nws teb li ntawd. Txog rau xyoo 75 ces thaum lawv xis ntaub xis ntawv tag txog 75 ces muab huab tais, poj huab tais muab tag nrho tej nom tej tswv tseem ceeb coj mus kawm nyob Vias Xais tuag tag huv, tsis dim li. Tim tib co Nplog liab thiab Hmoob liab no nkaus xwb ntag, lawv thiaj tuag tas li ntawd na. Mas yog no qhia nej sawv daws paub hais tias haiv neeg yeej yuav muaj haiv neeg tsim. Niaj hnub no nej kho lub teb chaws li cas lawm, tau 50 xyoo ze no, lub teb chaws tsis muaj ib qho dab tsi vam meej kiag. Pej xeem nyob hauv lub teb lub chaw, nej tsis nrhiav kev thaj yeeb rau lawv, tsis nrhiav kev vam meej rau lawv, lawv sawv daws nyob txom nyeej thiab txom nyem, tsis muaj noj tsis muaj haus txaus li lub teb lub chaw. Cov me tub me nyuam mus ua luam yeeb luam tshuaj, mus txhua tsav txhua yam, haus yeeb haus tshuaj txhua tsav txhua yam nyob lub teb chaws Nplog. Nej yeej tsis quav ntsej tsis lees paub txog tej no los li ntawd, cia nws ua nws li ntag. Es nej xav cia nej pawg nyog uas nim no nyob rau saum no es huab noj huab haus ntawd los ua nom ua tswv xwb puas yog? Pej xeem ces tus twg yuav txawj yuav ntse ces nej nrhiav kiag teeb meem rau. Niaj hnub nim no tos nej cov kev kawm txuj kawm ci tsis muaj tsis mus qhov twg, nej yeej muaj lub niag siab phem phem li no hais tias tsam tej me tub me nyuam no kawm ntaub kawm ntawv txawj ces luag cia li los mus ua nom ua tswv na. Nws zoo li ntawd na. Tab sis kuv qhia nej hais tias haiv neeg yeej yuav muaj haiv neeg tsim na. Toj roob hauv pes nej muab khawb du lug, me xyoob me ntoo muab txiav tag nrho tib si. Nim no tsis hais tauv pas dej rau qhov txhia chaw, qhov tooj qhov hlau muab khawb cov nyiaj nej muab ntsaws nej lub hnab tsho xwb puas yog? Nej yeej tsis pub luag tej paub tsis pub leej twg paub los li cia nej cov no noj thiab cov no haus thiab yuav vaj yuav tsev zoo zoo rau nej xwb puas yog? Ib pliag na, kuv yuav qhia nej hais tias cov ntawd nej yuav raug txim li cas na. Kuv mam qhia nej os. Ok, txuas ntxiv no kuv muab cov no tua yam rau nej tso. Nyob li ntawm yog a xaj no yug thaum lub 9 hlis ntuj tim 11 xyoo 1965. Nws muaj hnub nyoog yog 59 xyoo, ua nom ua tswv tau 24 xyoo. Rau qhov tias nws niam nws txiv nws twb ua nom ua tswv los mus txog rau xyoo uas nim no 2000. Ces nws pib txais nom txais tswv thaum nws txiv tuag no ces nyob rau lub 7 hlis ntuj tim 17 xyoo 2000 ntawd mus txog ntua lub 12 hlis ntuj tim 8 xyoo 2024 ces nws ua nom ua tswv txog thaum ntawd ces muaj pab lawv hu tias HTS Syria no los muab nws raws ces nws thiaj khiav tsis saib qab lawm. Tus a xaj no na, nws thiaj li khiav tsis saib qab dua puag Russia teb, puag Russia chaw lawm na. Nws ntshai tsam ntsis lawv muab nws dai caj dab thiab os, ces nws lawm ploj qab ntais. Yog thaum nws mus lawm no ces nws tej statue ces lawv muab dawj tag nrho lub hauv paus du lug tib si tsis tshuav na. Zoo li no, ces yog li ntawd muab tej niag taub hau no coj mus rau tsheb cab nce toj nqis taug. Cov neeg siab phem coj tsis ncaj na, zoo no na. Ces yog no peb ho los mus tham txog Saddam. Saddam no mas nyob rau lub teb chaws Iraq ne. Saddam no yug thaum lub 4 hlis ntuj tim 28 xyoo 1937, 1937 es txhais tau hais tias lub sij hawm nws tuag no nws muaj hnub nyoog 69 xyoo. Nws tuag nyob rau lub 12 hlis ntuj tim 30 xyoo 2006 tag sim neej rau ntawd lawm. Nws txoj kev tuag uas tag sim neej ntawd no mas vim hais tias lawv muaj ib co thiab, pej xeem lawv tsis txaus siab thiab sawv tawm tsam nws thiab, thiaj muab nws caum. Ces txog thaum kawg ces nws muaj ib lub nyuag qhov tshwm nyob pem qaum teb na, lub qhov ciaj los nyob hauv, qhov tshwm los nyob hauv ces nws nkag rau lub qhov hauv, ces lawv mus zov lawm na, tshaib plab lawm ces tawm los ces lawv muab nws ntes tau na. Thaum lawv pib mus ntawd xwb ces nws tseem zoo li no, ces thaum lawv mus ntes tau nws ces tsis muaj dab tsi txiav hwj txwv lawm ces zoo li no, tshaib plab los tshaib plab thiab, lawv muab nws ntes tau zoo li no na. Ces yog li no, ntawm qhov dai tuag kuv tsis muab daim ntawd tso rau na, qhov lawv khi caj dab na, ok, thov txim ntau na. Yog li no lawv thiaj muab nws coj mus nce xam hais plaub ces pej xeem ua cov hais os na, tsis yog nom tswv na, pej xeem ua cov hais ces muab nws coj mus dai caj dab ces thiaj tag nws lub neej rau qhov ntawd nyob rau lub teb chaws Iraq lawm na. Ces dhau qhov ntawd peb ho los mus hais tsam cov sij hawm nws ho tsawg, ces peb ho los mus hais txog Gaddafi nyob rau lub teb chaws Libya no na. Yog no los yog ib tug heev kawg nkaus thiab. Tus no no ces nws yug nyob rau lub 6 hli ntuj tim 7 xyoo 1942, ces nws tag sim neej rau lub 10 hli ntuj tim 20 xyoo 2011, ces txhais tau hais tias nws twb ua nom ua tswv hauv lub teb chaws nim no Libya no tau uas nim no 42 lub xyoo. Siab los yeej phem tib yam nkaus li ntawd thiab. Yog li no tus no no ces nws nkag mus rau lub niag qhov thaum os. Thaum lawv mus nrhiav nws ces lawv caum nws ces caum mus rau ub rau no ces nws nkag mus rau lub qhov thaum tab sis nws muaj ib rab yaj phom kub os. Ces nws nkag mus rau pem ces nws pheej tua lawv, tua lawv es txog thaum kawg tej zaum yog nws mus txwv tas los cas ces lawv ib txhia mus hem tua hem tua hem tua ces lawv nkag pem tuaj thiab ces nws kev tw ces lawv muab nws ntes tau ces thaum lawv ntes tau nws lawm no ces ho muaj tus puav no ho siv zog me ntsis ces nws ho tas sim neej rau lub caij ntawd lawm ces thiaj tsis tau qhov proof rau sawv daws tias leej twg yog tus ntaus es nws thiaj tuag na. Ces nws tas li ntawd thiab cov no na. Mas cov neeg siab siab phem no mas txog thaum kawg ces lawv dawj tej hauv paus no ntag, dawj tawm pov tseg tsis yuav li ntag, muab tshum qhov muag mus li ntag, tsis toob nkas nws li na. Yog li ntawd na peb yog cia nyob los yeej tsis ntxiv dab tsi ces lawv muab ua li ntawd na. Mas yog li kuv yuav tham me ntsis txog rau lub teb chaws Nplog tam sim no peb hla mus rau tim Nplog teb mas hais rau cov, nim no nej cov taub hau na, ua tooj ua hlau tib si nyob rau saud thiab hais rau nej cov tav uas nim no nkhaus cwb cees, pob txha los daj rhwb rhuv na, nej os, cov qhov tooj qhov hlau hauv los nej muab tag nrho tib si. Cov nyiaj coj mus ntsaws nej hnab tsho, cov uas toj roob hauv pes txiav xyoob txiav ntoo los nej txiav tag nrho tib si. Cov uas nim no vaj tse zoo zoo los nej nyiag cov nyiaj ntawd coj mus ua nej vaj nej tsev kom zoo zoo nkauj tib si thiab. Tsis tas li nej tseem muaj ib party xwb os, ib phav kas moos nyob rau hauv es noj teb noj chaw nkaus xwb na, koj noj tag kuv noj, kuv noj tag koj noj na, tsis hais Hmoob tsis hais Nplog tib si, nej cov no tib si na. Yog hais tias txoj koob tsis sawm txoj hmoov tsis txog ces tsis ua li cas nws yuav tag mus li. Yog hnub twg txoj koob los sawm txoj hmoov los txog ces cab cov no mus hais plaub kom tav hu. Nej yuav mas plaub ntau ntau lub teb chaws lawv cab cov no mus hais plaub na, nej mus tshawb hauv na, tshawb hauv tias lub teb chaws twg lub teb chaws twg coj cov no mus ua plaub ua ntug, coj pab no pab no na. Tej tus twb laus laus lawm los tseem tau mus ua plaub ua ntug ces mus txog. Nws twb laus laus rau 70 xyoo tiam sis lawv kaw nim no rau 70 xyoo ntxiv thiab ces nws twb tsis pom lub ntiaj teb, nws twb tag li ntawd na. Nws zoo li ntawd. Mas yog li no kuv thiaj muab qhov no coj los tshaj rau sawv daws hais tias nej txhob tsaug zog thiab na, nej yeej phem kawg nkaus, lub teb lub chaw nej yeej tsis ua ib qho zoo phav thab nas rau pej xeem li. Nim no tau 50 xyoo lawm peb muaj cai hais nej lawm, ze qhov no lawm peb muaj cai hais nej, peb muaj cai kom nej yuav tsum tau los phav thab nas, txhob ua tub sab, txhob ua tub nyiag, txhob muab tej qhov tooj qhov hlau no coj mus muag es tso rau nej tus kheej nkaus xwb na. Es niam txiv pej xeem no txom nyem npaum cas nej tsis hlub li los? Tej tus laus laus twb ua tsis tau noj, nej tsis muaj ib qho nyiaj mus yug, tsis muaj ib qho medical los yog kws nim no tshuaj kho mob mus pab mus cawm rau li na puas yog? Tej no puas tsim nyog puas yog? Tag nrho nej cov nom tswv Hmoob nom tswv Nplog nyob hauv lub teb chaws Nplog na, nej xav tej no saib mas los? Nej xav hais tias lub ntiaj teb no es txawm yuav rau txim tsis tau nej li no los? Tsuas yog hais tias coj nej cov plaub ntug tuaj mus hais rau nyob rau tim Washington tid, vim hais tias tsis muaj teb tsis muaj chaw hais thiaj tsis mus tsis los. Kuv pom uas nim no Doctor Lis Pov ua ib qho kuj zoo kawg thiab na, thov qhuas nws thiab. Yog vim qhov tias lub teb lub chaw, yog hais tias muaj teb muaj chaw ces hais ncaj tias tsis zoo li ntawd os na, nws txawv deb os na. Nej xav hais tias peb cov no peb tsis paub thiab no, lub kas moos los peb yeej kawm thiab os na, tsis yog peb tsis kawm os na. Peb tsis hais lus Nplog li nej xwb na, peb os, ntev lawm peb tsis hais xwb na, peb txhav txhav lawm xwb os na. Yog txhob yog li ntawd hais txog lus Nplog hais txog tej nyuag no xwb peb paub kawg. Nyob teb chaws no kom nej nco peb lub teb chaws Amelikas no na, txawm yuav 50 xyoo 60 xyoo los niag neeg nws tsis tau tuag, plaub ntug nws tseem tua nws tus ntxhais los nws tua nws tus poj niam, lawv tseem muab coj los tso rau niaj hnub nim no hais, hais plaub, tseem coj mus kaw thiab, niag laus laus lawm los tseem tau mus nyob txim thiab lawm, coj saw hlau thiab lawm, nws zoo no na, sib ntsib dua, nyob zoo.